Cześć. Foch. Ponieważ wyłączyłem grę, kliknąłem escape w grze i to właśnie mi wyłączyło grę. Metal! Coś tam. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Panie portalu, proszę odezwij się. Nie zostawiajcie mnie tu z tym dziwadłem. Bez urazy, Slender. No, wszystko muszę od nowa. Muszę z nim znów się droczyć. Ło, jakieś gigantyczne drzewo, ale mi to da dużo. Szkoda, że ja nie mogę ściąć, to bym sobie schronienie zblował. Nie kurde, jakieś wieże 3 Eiffela. Jeszcze te błyskawice. Ale nie, grafika nawet całkiem fajna nawet. O, domek. Już wolę do tego domku niż... O, kartka. Run. What the fuck? Of the... No? Slenderman, nie przestraszysz mnie. Chyba cię widziałem i to będzie bardzo źle. O, coś nowego. Stolik czy co to? O, presto. Wyciszaj się. Wróciło coś tam. Znów angliczysz, Klipcio. Nazywam cię Klipcio. Nim jesteś. Taki nowy klimat niestety. Potrzebne hitków. O, karteczka. Minecraft rule. Znów za blisko podszedłem. Grid. What the fuck? Grid? Wspaniale. Ja ci zaraz dam wspaniale. Walczę o życie, a ty... Jej, cieszysz się i mnie komentujesz. To mnie bardzo wkurza. Nie musisz walczyć z kobietą. Aj, ale mnie dreszcz. Nie wiem, czy to dlatego, że jestem głodny i się tak trzęsę i mi zimno, czy co? Dlatego, że to boję się. O, Slenduś! Jak tam zdrówko! Starej trupie. Twoja stara srana gera, a ci stary to wpierdala. Uff! Byłem się go! Chyba. Już masz dryj. Wiedziałem, że masz dryj. Zawsze masz dryj. Ale to byś się sam dryj przed... Nie ma. O, craft. Latarkę mam, zarobiście. I karteczkę przy okazji. Ej, nie, ale ja lubiłem swoją pochodnię. No latarkę lepiej świetnie. Dobra, trzeba też szczęście. Ty też masz dryj? Jezu, masz dryj cały czas. Wiesz, że ty sobie w końcu nagrabisz? O, właśnie. Coś to mi przypomina. Co to było w tej grze? A, to były te zbiorniki z czymś. O. Nie mam zamiaru się cofnąć na razie. Kiedy indziej wrócę. Aj, nie mogę tak tego zostawić. Albo mogę. Slenderman mnie nie gonił, to bym tutaj się rozejrzał. Ale niestety za mną łazi jak jakiś pies za swoim panem i... Co widziałem? Portalku, ratuj! Trzymam. Światło mi w pokoju miga. Nie, na serio, bo radosno się czuję. On mnie jeszcze goni. I mnie już nie goni. Ta muzyka zawsze dodaje klimat kolorowy.
za mną łazi. Chyba. Nie łazi za mną? O ty, dziękuję. Widziałem! Wyżej. O, super. To jest możliwe. O. Jak ktoś to będę to. Slender, widzę jego nogi. Powinienem to zrobić. Czemu ja chodzę? Nie kłóć. Ścięło mnie. On tam stoi, patrzcie. Patrzcie. Widzicie go? Pojedziesz sobie? What the fuck? Nie, tu nie było. Idziemy daleko stąd. Będzie chowanego, tak? Może być tak, że puścisz mnie do domu? Jest. Jabadaba du. Coś tam coś. Nie będzie za portal. Portal! Może się da go naprawić. Naprawiam! Nie, to nie koniec. Co jeszcze tu mam szukać? Nie mam to już tu szukać. No nie, boję się go okropnie. Drzewo. Dobra, nie wejść. Nie rozwalić drzewa. Fucking shit, Slender! O, cześć! Don't look! Nie patrz.